Tere! Täna ma räägin teile automaatväljadest. Ehk siis sageli on olukord, näiteks lepingutes või mõnedes teistes dokumentides, kus teatud välju on vaja korduvalt ja korduvalt kasutada. Ja kuidas neid siis on võimalik kasutada? Vaatame kahte erinevat varianti. No esiteks näiteks vaja, ja ma olen selle dokumendi üles ehitanud nii, et näete seal, kus on kollased väljad, kollasega markeeritud kohad, sinna ma siis tekitan automaatvälja. Ehk siis see täidetakse nii-öelda edaspidi automaatselt ja kui ühes kohas seda andmeid muudetakse, siis automaatselt muutuvad nad ka, mitte automaatselt küll, aga tuleb värskendada, muutuvad ka teises kohas. No kõigepealt kuupäeva lisamine. Igasugune lisamine käib menüüst insert ja siin on siis selline koht nagu quick parts ja võtame field ja valime siit, me võime valida date and time. Ja saame ise luua kuupäeva või näiteks minul on siin ingliskeelne versioon ja seetõttu need kuupäevad on kõik ingliskeelses vormingus. Kui teil on eestikeelne versioon, teil midagi muuta ei ole vaja, lihtsalt valite siit selle versiooni, vajutate OK ja korras. Nii, mina nüüd tahan siit muuta, sest mul on ingliskeelne versioon ja lihtsalt teadmiseks D tähendab siis päeva, M tähendab kuud ja Y on siis jõe ehk aasta. Nii, lisan OK, näete, kohe tuli siia siis tänane kuupäev ja kui ma värskendan seda, siis muutub see kuupäev just selleks kuupäevaks, kui te selle dokumendi olete avanud. Nii, ja nüüd ma tahan veel muuta automaatseks need sinisega tehtud väljad ehk registrikood, aadress, nimi ja ametikoht. Ja tulevikus neid siis kasutada. Nii, selleks me kasutame järjehoidjat ja see on siis bookmark ehk kõigepealt kindlasti tuleb märgistada see ala, mida te tahate automaatväljaks muuta. Ja valite siis bookmark ja panete sellele nime, näiteks registrikood. Võite pikalt kirjutada, ma panen lühidalt registrikood, RK ja add kindlasti. Nüüd mul on vaja aadressi. Jälle bookmark, insert bookmark ja paneme sellele nimeks siis, paneme aadress, las ta olla aadress. Nii, ja võtame veel siit nimi, võtame nimi eraldi, bookmark. Nii, nimi ja ametikoht võtame siit eraldi, insert bookmark. Ja amet. Lisa. Nii, registrikood, aadress. Nii, aga midagi mul nüüd aadress ei jäänud siia vist. Proovime selle uuesti teha. Nii, aadress. Unustasin vist tegemata. Kontrollime üle. Ja nüüd on kõik 4 järjekorrahoidjad tehtud. Nii, ja nüüd, kui meil on vaja kasutada, näete siin selles kohas, siis me võtame insert field ja valime siit ref ja nüüd tulevad kõik need järjehoidjad siin näha ja me valime siis mul jäi see kõige olulisem asutuse nimetus, jah, see tuleb ka veel teha. Nii, asutuse nimetus, ma teen ta ka kollaseks. Nii, märgistame ta ära. Insert bookmark ja võtame asutus ja add. Nii, ja lähme siia asutus peale. Insert field. Valime siit ref ja näete asutus, OK. Ja kohe tuli siia siis Virumaa College. Nii, edasi jälle asutus, jälle sama asi, insert field. See ükskord tuleb ära teha ja siis ta hakkab tööle meie jaoks. Nii, jälle siin on jälle asutus. Jälle sama asi, field. Ref. Asutus. Nii, siis on meil kontakt.
field ja võtame siis ref nimi. Nii, edasi aadress. Nii, aadress, registrikood. Nii, ja ametikoht. Nii. Nii, kui need asjad on tehtud, mis sellest nüüd kasu on? No kindlasti ma soovitan siis muidugi salvestada see. Kasu on see, et näiteks kui ma muudan Virumaa kolledži nime ja kirjutan siia TalTech Virumaa kolledž ja nüüd teen siis Ctrl+A-ga saame märgistada siis kogu selle teksti. Ja nüüd, kui ma kasutan funktsiooni klahvi, mõnel puhul ta töötab ainult F9 klahviga, mõnel puhul tuleb kasutada seda FN funktsiooni klahvi ja F9. Ja näete, nüüd on igal pool TalTech Virumaa kolledž. Või näiteks, nii, siin on läinud kokku, nii. Või näiteks tahame linna muuta. Või võtame, võtame Järveküla tee 35, näiteks 35, jälle Ctrl+A, FN ja F9 ja nüüd on igal pool, näete, Järveküla tee 35. Nii, või tahame muuta siit näiteks registrikoodi, paneme siia kõik need nullid, teeme jälle Ctrl+A, FN, F9 ja näete, registrikood on muudatud. Nii et selliselt on võimalik siis automaatvälju teha. Ja on veel teine võimalus. Nii, teine võimalus on siis selline, et te lähete menüüst File, valite info, siit valite Properties osast Advanced Properties. Ja siin on ka siis erinevad juba saate siit ise luua no näiteks sellised enim kasutatavad asjad, näiteks asutus. Ja ma panen siia TalTech Virumaa kolledž. Nii, jääd tekkis siia. Kirjutame kontaktisik, kontakt, võtab on niiviisi. Paneme Mare Roosileht. Nii, paneme veel ühe aadress. Nii, ja Järveküla tee 75 Kohtla Järve ja ääd. Nii, meil on sellist 3 asja, asutus, kontakt ja aadress. Okei. Nii, ja lähme nüüd dokumenti tagasi. Ja paneme siia näiteks, no vaatame siit lõpus. Lähme nüüd siia ja valime insert jälle field ja võtame field ja võtame document properties. Ja näete, siin on meil nüüd olemas need, mis me ise tegime, aadress. Nii, ma märgistan ta jälle ära. Märgistame ta, siis teeme ta nüüd mingi teise. Nii, võtame heledama tooni. Halliga. Nii. Siis, mis meil veel oli? No teeme see aadress igal pool ära. Teeme siit ka, kustutame selle välja ära. Võtame, nii. Insert, field, document property ja oli meil jälle siis aadress. Okei. Nii, märgistan ta ära, et oleks selge, et see on siis automaatväli. Nii, ja asutus oli meil vist ka. Võtame siit ära, lisame insert, field, document properties ja asutus. Okei. Nii, näete, ta on nüüd automaatväli. Nii, siia samamoodi.
saame copy paste'iga seda ka üle kanda, ma võtan need eelmised nüüd ära. Nii, ja siia ka. Nii, ja kui te nüüd muuta tahate, siis seda saab nüüd muuta jällegi siitsamast info, properties, advanced properties ja saame muuta, näiteks võtame asutus, jätame ainult Virumaa kolledž. Vabandust, ja modify. Nii, ja paneme nüüd aadress, paneme siia, näiteks Tallinn ja modify. Okei. Ja lähme tagasi ja kui me nüüd teeme jällegi Ctrl+A, märgistame kõik ära ja funktsioon F9, siis näete, igal pool on Tallinn, Virumaa kolledž, TalTech on ära võetud, Virumaa kolledž, Tallinn, Virumaa kolledž. Nii et sellised võimalused siis automaatväljade kasutamiseks Wordi dokumendis. Loodan, et sellest on abi ja edukat kasutamist teile.